Émna lutoko. Ngo gílumal bíkkém gítak. Ngo magbo beyang kampo jeng gílamílo bitak. Ngo bíkkém kampo jeng gílumangai ngo. Ngo kai buku barang gílumang. 8133. Luto. 0977. Magbo village ngom lakon. Oi. Kosok, ngolu dung. Oi, bro. Bagbom la bro ima. Oi, idung du poto. Idung du poto. Bí kapil sokel biya. Sok bita. Du poto. Iya, phone biru. Phone kusi ma piyo ma. Okolo lapo na. Hello, phone tak ko pa. Hello, bas. Okolon lana re? Okolon lana re? Okolon? Okolon?